Voici à quoi ressemble l'interception d'un avion fait par l'armée de l'air. Cela se fait en 4 étapes. D'abord la reconnaissance de l'avion et ses passagers. Ensuite, ils vont essayer de l'interroger par radio. S'il ne répond pas, ils vont l'interroger visuellement, en faisant des gestes avec l'avion. En l'occurrence, sur cette vidéo, le pilote en conclut qu'il est en panne de radio, car il ne lui répond pas par la radio, mais visuellement il lui répond. Et donc, il va le faire par conséquent atterrir. On va se laisser là-dessus, mais avant, n'oubliez pas de vous abonner, et je vous laisse sur ces images.